Үтүкеһенен сахасыр информационный бери күнү түмүктүр таһарытын көрөгөт студияга Татьяна Филиппова маңнай сүрүн сонунтан. Республике 12 районунун оюр баһардарынан устук балыгы не билетинер. Илдер кандойду гражданская оборона жалалар министри Евгений Зинишев кытта муняктады. Жукускай гарга тытын берәдеген улар таратилери килдердилер. Огос мулжар объекттерден чугас ахылтага атылыр силдер сабылыктарын сөйлөп. Агростартап конкурсу кыйбыттарга 100 миллион үлдерилеге. Томполугун кирес халжайыт гаролорар Трофима Хлопков чептегирди программанан бағынай қағайстывыны салайар. Чурапчыттан салжар Матриона Нагавицына добакка нуроттар екерталарнаға турнир кайылаға болла. Республика 12 районугар оюр бахар улуханны көжиен устук балыгы не билетинер бутугунан элдер кандойду гражданская оборонага жылаларгар ыксаллах быхыга майгыга уанна айылгага тахсар едиани тууратыга министри Евгений Зиничев кытта муняктаата. Билгин үс нэхеленелах пуну контролга туталлар, онна Россия уна саха серин ыксаллах быхыга майгыга министер сибетин сүрүн салалтатын үс айырмобилней бөлө аулелер. Күн бүгін үс бие 200 мөлет, онна ми ағыз вертолеты уунун уны гартерилях оту хаптатыга күскеме болар. Нэхелектах пунары от ойур. Оттан көмүскүлгө улган эле бар деген, бу минерализованный полосалар, опорный полосалар, республиканский чыгыс подсистемата мобилизованныйдар, лесопожарный формированиялар, федеральный ПДПстар, Айсен Сергеевич Турулбутылынын оруунан бастан нелектех пундары көмүскөтүлөр. Бүгүнкү турукка нелене пундарга куттал сугабат, үст нелек контролга бар, бу элдикан, ударник, онна балааннах, бу нелектер менен контролдуу кетен көрөлөр болот. Оттон каңалас улуугар 16 уюр баһарыттан хеттетин каптаттылар. Бутугунан улустагы бир келим жугурной диспетчерской службада ийгиндерде. Билиңи көрдөрүнөн 9 баһар каңалас лесничествотун сиригер, 6 өлүнө шостара парк аттыгар, 11 сине ошостарга белетинер. Баһар умуларга 230 хетте кихи турулахар, олортон улханаң ара сүйүстөрдүн 9 кихи олоктоктор, агуган агыз оюротун умулларар специалист көмөлөр. Кинилер истеригер 19 еврейский автономный округтан келесалжалар. Федеральный Мебелигин чолан өлүнө чостаргар турбут баһарга уруллар. Күн аксына Вели Сахарана Покровской дагы салаатын үлэхиттере көтө сылжан баһар турар сирдерин контролулар. Бияхайва каңалас лесничество тигер облёту Покровское отделение оңорор. Класс пожарной опасности ден бар. Бастыгыттан үс класска дээри күнай бийди көтөр. Төрдүс бес класс булдаганы күнгө икки да көтөр. Онна баһардыр көрөр булар. Билген бүгүн экиз класс пожарной опасности ол бирде көтөр уже көпбүтө көтөн келбите. Отон горный улуугар оюр баһардарынан себестен ыксаллах быхымай керехиме билдирилен турар опсая 13 оюр баһарыттан түрден электерге чугаан кутталуу үескетен күстө контролго кидде сихиликелер сюжетка. Улуска бахару моруга уапсая 219 кихи үлелер, онтан 200 сүрбек кита олоқтоқ нэхеленне. Билигин кептин көрелеақ өр джигимді нэхелектеріктен чугас ойур бахардара кутталу ескетелер. Кептин көрелеақ джигимді өрт бөлектерігер алта километрінен бахардар балар, онна сүрін үлені китабыт. Ол курдук бэхэ, улусу бахалган иклектершан дирейеп, дикимде бөлөгөр ситуация кайдан тун көрдүбүт. Манна сел дострой бурдозер тиен бөлөк таңаңы минеризованный полосатын кеңетиге үлөнү тажар. Бүгүнкүнгө хеттөн бирген толла. Онотон билетен техпинада бу маганы нэхилегин баалыга үчөй үлөнү көрдүрдү. Борто тақсар бахардарга олоқтоқ нэхеленне тутатына уморуга күскөрлөнөр билигин кинерге кутталуу эскетер бахардар хоқтар. Бахарга уапсая беханагыз техникалелер. Үлэхеттер сүрүн соруктарынан болор воду муниципальный солтан тейти, оны минерализованный полосаны бульдозерынан кэнгэти. Окна мынын быйыл диксинерлерден бар, бухалламы наха ити, куяз күнне тураллар, он на волана, гон айтам был бы баханда бука бару, хюль балта, хюль бехетте,
Бүгүнгү күнтен анал циклон ден ансүр балта сөмөлөт кептин тухайытынан искусственной ардагы түхерийге үлелир. Дария Гуляева, Михаил Мордовской, Горный, Бердегестях. Бүгүн президент Владимир Путин сурудагынан Саха Сергер Дойду оборонага министерствотын ил 16 ден 2 көтөр алы келен бахары муларыга күйскеме болуға. Республикага миллионтен тақсы гектар еннағы үсістен ойур бахары білетінер бұтуғынан барабытылысты председателін бастығы солбиячы Дмитрий Садовников ехтінерді. Білген ағуынша бахары муларыга бары күйі ұраллар, азбыт күн 14 бахары түгірілділер, сүрбе көрдігені мулардылар. Оны Сергей саңа 12 ойур бахарын болулар. Оту қапта тегекке тіхінші 2 Ойур бахардарыттан сибаэстен бүлүү федеральный суулугар сүйсүрбэхэттес километрттен салан койу буротурар, онон суул үчүгедик көстүбэт болан сопардар сирэхтэг болалар эрдинер. Тимир көлө түргенин контроллан болгомтолог сыры олуктунуктаг. Оттон бүлүү суулун салалтата сопардары бу сиринен аяны сырыны токтотолоругар сүбелир. Быгылан тақсыр түгенигер салалта диспетчерскай сууспатыгар билдерин деніңыраллар. Отын транспорты егетегер онына суыл қағайысты батыгар қамны кеделер индекетен ерденер болу оқтарын онына кадырдары ұрутан білемнеғін туғынан бүгін жүкөзкайға фарсайт сессияға ұрыттылар. Специалистер білетелерінен бөдің инвестиционный объекттерге қолыбыра жатайдағы уалын тұтары верифка, сақа сірінеғі транспорт сетемегер қоту тағағы тағыға, артикатағы моры қордығар, оны да атын проекттарға сөптеуқ кадыр тейбет. Онын тұстағы дәғі ұрытан білемнерген үлеттері транспорт министерсуатын кітті берге үлелеген, қамды кеде тұхалақ көжістеғ болуын іспехек тектері, етенне салғы өрек тірілтелерін кітті сөбілен түхірсен, кадырынан қачыйыны берге ғытықтыра, үтчаты өреттіректері. Беха үшігі бағай материал тұқықтақ ғайт будущық профессиден ататыуыз. Бұ оғылырғы, Луханда жаңа үшіталарға көмек құрдық кенеге тұқықтақ. Оғылырғы бұ анығы тылынан барыға, олыта интернет системегер барыға, телефонлар да көрілдерін құрдық күна үшігі бағай мұндық материал тұқыға. Манна кенелер бұрыстой өйдінер тылынан қанды кеделер индикетер нады олықтыры дегіне білектірі. Ағыс алмастақ қырай ұлыстары ұлросаттан дебеден бірігінің бюджеті тағанан ұлалар. Онтон бұ ағыс ұлыстан бүлі ұлу әрәті нехелектерігер бараларғар ұлысқа текстер дебеден үбіттен нехелектер хүрбе бірігінің әдері тұғаналарғар көрір балығынені орайон себетінен бігергетен ұлықты ауты сехелекелер материалғы көрін. Бүлі ұлығын бағылығы Сергей Винокуров нәйелектерге алросы дебеденеттен көріллер субсидияны түрі документығар үлі батта ата. Оның нәйелектер қағылғалақ бұл простарын бұхарыр күйіқ олықтынны. Даяқ көбір біт нәйелектер тұқтырын қатшыға тегістілер деқанада. Даяқ көң бердім тұң, конечно, қатшы барытығар дейбеті болым, орық тұқтырғар Поселение оно там было, хотим угадать, бары эти качинул бы не электр, это кайскаларина. Бұ қарчытырылытын бұхарыр бүлілу ғынжағалтатын ихінен тәрілібі донуыз қамғыйата саяапқалар үбіленейлерін бұхар бұта. Манна түрт қайысқандан саяапқалар көрділер ол құрдық бұлғы үстройства салаата, социальны культурны объектор материальны техническе қачылығылара, ұлу сихінағы нәхелек тағымнақ соллары өрімөннүр үлелер, етенне социальны культурны объектор капитанны өрімөннірі тұтулары саңардығы реконструкциятын үлелері. Бұлғы үстройстваға, бұлғы проботкелдері әнігер, документ бет бет бет, оны тәңі бұл технический материалдай база клуб кенігер документ бет бет бет, оны бұл солға документ бет бет бет. Онтан ете бет бет
документтер бит хамыгына баратын алтылар инде канан оттон бу даше же бу тендерди там бит акционды там бит билен сакалар олуп. Эти курдук дебиден үбүн тыры балганятын быгытынан муниципалдык териллерге сыллата дебиден үбүттен сүрбө бырыгын тиксектага чопчуланна. Онон бүлүү улугар нехилектер бары даганы алроса дебиден иттен тиксеннер социалдык абандак арас кайыскалак нехилектерин олугун тупсарыга сайынларыга анамы программаларын олоко киллерер кыктандылар. Анна Васильева, Никенти Колесов, Саха телевидениета, бүлүү улуга. Жукускай куракка ахыутагы бир дилян атыны жүллэхэр контролур муньях болла. Онно бэлэйтэ абитернэн билген ахыутагы ахылгы терьер офсастыванна эсэрдэргэ үгүстүк атылылара кэлэнгэ кэмгэ элбэхтэг бэлэйтэнэр. Маныкар гыны атылыр бэрэдэгэ уларатар тухунан этилэр келэрдэлэр. Кин курат бахалыга муньяка этэнэр битнэн ога сылджар медицина онон спорт объекттэриттэн ахыутагы атылыр точкалары 100 метр тэйтэн бердэх битэнэ юрбэгэс арга биэгэ сабылар кыхтах. Билинги тургунан эти ковидтын босхо зоналарга аты эрген территориялар кибеттер, онна кинлерге анан маннык ирдебил турбат, онна иннектигер бу маннык хаң ирдебил килдери бир республикагер көрүлбөт, аты эрген сирдергер. Федеральное законодательство, республиканское законодательство, онна муниципальное законодательствога удургуту, онна чиңети, чиңетен бери этилер кибилер. Бойтилер битин беги резолюция бойтинан тюмингер тахарих пут. Онна кинг жонгнга сергея бахарар бойтинан коддурих пут. Республикага 500 кеше коронавируска сотолунда. Болорун курдук Жакускайга көрдөрүү улахан аспыт күнтүмүгүнөн 5-4 кеше алжыбыт. Суук кехегер республика лабораториялары 2-400 агыз анализин чийдилер. Билгин эдер саастагы жон ого күйтер жакталар ортолоругар ылжы күстүк белетенер. Ырыны каптатарга саамай көжүс техника быгыны ылы болор. Үөрэх медицина, транспорт, социальный сулус пайгатин, уанна уксастыванай ахы терьер сирдер үлэхиттере, корона жаңын утары быгыны ылалара ирденер. Манлык саңа жахал Таксыбытын тухунан республика Доробияга карастыбылын министри Елена Борисова бүгүн брифинге мегер ихетиндерде. Роспотребнадзор кирибы утары быгыны лыга саңа хитиндерине тахарда. Ол курдук коронавирус утары быгыны лбыджон. Кырата ый болан баран кирибы утары быгыны турар тарыхтарын сөп. Регионарга быгыны бери улетен эхилене 6-10 брыгынын хабыхтах. Этен алоқсуй бытыры лах, мәлтоқ туруктағы жон хетті 15 брыгынныра вакцинацияны ахықтақтар. Маныха регион бағылықтара чолан үйрақ тәрілтелерін үләхеттері быгыны ылаларын контролуқтара. Онтон тымныен ылжи өрө тақсыр түгендігер масыбай тәрәхінлері қарчықтыр мерелері көріқтырын сөп. Агростартап конкурсу кайбыттарга сүйүстөн такса миллион үлдерилиге. Федеральный программанан быйыл сүймөрдөгүн үхүс төгүлүн ытылар. Маныха тыг хайсыбатын министерствада багалаактарга атыржак айынагыгар дери саяпкалар хомуенерер. Сүймөрдөгүн ирдебилин тухунан Екатерина Аммосова материалыгар. Бөтүн нейлиегин оорсулара бу Айдын Иванов теплицатыгар селестардан уктарухан олохтоохтор өссө бес ийгер амсайбыттарам. Эр кихи сочо ылсыбат үлетигер тоо турунун жетакка эдер кихи коруя чуалкай төгүрүк жыл быспакка огуру атаган делети. Ити санаатын толорору агростартап конкурска талыллан мөлүентен таксаны ылбыт. Уанна бизнес бланыгар мектелебитинен теплица оңостуктак. Чоғынан маханан отылылар гына бұд, онтан үрі қатчыда маннык бәтер, әргетен іштақпытын ай, газ, үрі автоматически онның маннык ұғытын ғара, ең үрі компьютерінай болуын ехтайық. Аңа тұтылылар теплесем, 2 тоқтақ болуықтақ. Амастан арасадатын олардауын. Онтан арасадатын атылан сезона ағын ехер береметер, мен үрі ошыға көхөбін. Оуратаһын үннерен клубника тие олордон сороктор тигеи итен сөйүнү сылгыны көрөн билиген агростартап сеттон 5 кыйылага үлөлү камсы сылжар. Кинлер кеккелере сотору билле каңыгам. Ты кайсыдын министерствата документтары комиер. Быйыл программага колбон 104 миллион ананан турар. Хандык бар хаяхынын кыттыктырын деп бу химиннеттен ураты. Деп оннаттан бу Жукускай округ орлору жандармек такыктар ок анда то сумма удемет то уларым бада тем 3 миллионтен 6 миллионга тие
Хата быйыл ирдебилин сороготте сымнан судургус оос боллам урук нолук төлөөнүгер кепикетигер тие көрөлөрөм. Бирген 10 тыгынчы естяхта түгенге граңа сотаныкка сөп. Аны буран техниканы табагы тере ыларан билген сылгыттар кытары атылыгактарын сөп. Таттылуутан быйыл тоски агростартапка кирсери документун чөкөтөр. Урукко хукка калара 5 миллиону ылбыттар үсүлөттөк булуктактар ди. On doit dire que c'est un peu plus de temps. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Жетибарта бизнес бланга жанкетик көстюхтегарери инники 5 сыллагы үлени ааган ырыңалан тахарбакка сыйылдан калалар. Олин ресурсны кайчи кинигер сүбелиллер. Бланга нучоттон рускоттон түлүрген барыс аксы каянда ыйлыктак диллер. Бу окупаемас проекта жаңы алык кене бизнес план оңролдорун кытта бу проекттин стоимын кытта төчөдү болгон талактык сыгынган оңроктарына да потому что бу показательге бул балл турар критерийге холобра үст до 3 лет окупайсы гынар холобра проектка 10 балл онтон кыры болду агыз балл окупаемас проекта 5 жылдан уже таксар болду холобрадан окупайсы гынбат деп курдук. Итиндик түгендери тыгыл тыгын курдук истибекке олуктоктук сууттан акарем граңы тиксиякка сөп. Онтон саяпкалары атыр жайын аз күнүгөр диэри электронный көрүгүнен муңюактарам агылан берелерин эмие боппаттор. Ол кенне 5 күнүнен талар сүймер бир тургуту видеси бэхэнен барыган. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Намтаатта филиалдыра. Ты кайсы батын сайдытыгар республикага арас кайсылак көмөң охуллар ол курдуктан полугун керес калжайы бөлөгүн олоктого багыны кайсы басылаячта Трофима Хлопков чепдегирди программатынан капсан үлени ыдар Тигили Павел Никифоров кепсир. Бағыны қайсы басалай ачыты Трофима Хлопков ұнақ сүйіні көрі өрейеқ. Оның оғыр көзеден атыр осада ақтан тарбатар. Кені қағайына Трофим 2-12 сылтан бағыны қайсы бітір әмеді. Итен 2-16 сылдақтан же кірген перметін сайынлары ден қайынсқанан ағыс миллион сол көбайы грант ұл бұта. Саңы қотының тұтты бұта сүйі әт ұлас бұта. Олар әлі тұй қайсы бұтын сайынларыға сен бір көмен ада. Бұл екі ұлы пәдерәт пейназдарабілене Лутеватигар, он тут хочет только писать вот хамнаска, будука, око, атларга, он вот оттуда. Ты был работать финансовое здоровление? Төбөтүгөр хүббелин ибеттер буйыл. Сүрбелит гынча сол кубай ыныр ынаган төбөтүгөр тырдыран Трофима Хлопков сүйөттөн ылар баалабай продукцияны элбетиге туһуланмыт чепдигир диден программа капсыбыта. Онтон кайсыбытыгар күн бүгүн агыяк кытырак да бар боллар сүйүс уантан такса ынагы ийден турурар. Келбит қарчы қамнастан сағалан отырыс көтін төлірге оққа сәлі әркіға тие барта бара тұрар. Қағайсы басылғы алта кейіні наймылаған өлетер. Онны ұйғы олақ тағымын алын кәмейттен қырата суық қамна сөлін еқтәк. Олы бетер 31 тыңча 9 мәғі ғоған сол көбайттан үрдік болықтәк. Қағайсы бөлетін бұйыл амматтан келбит Нина Устина бастынар. Кені 30 сылғы нексіттабыт сташтақ. Ano man na kung bulana ay titlerigin ni sister ng kailas, bago kailas. Wot bardahan na bulana ni special na maturo bitera niya ilin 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 so. Онан Трофима Хлопков қағайсыбатын үлеті бәртке баран нехер сүйіз ағуан тонны үйті бұйыл тұттарықтақ. Ол әрі аны қыстық бапруға ұстықтардақ болла. Қомайы ғайын келіңі жылларға құран, кемнер тұранлар бұл Орду кинеңер улустарыгар, элінеңер улустарыгар. От юниті күйақ сәрем бұдан мөлтті, оны қолыбыр томпы ұлуғын керес қал жайбе хүлігер кәлемет. От тұр қодуға келді бет. Манда өйдден де көрдіққа. Қодуғаға от юниті бұстар мөлтті қи қасе. Бұл күбарие құран қататшы қатан әрер, өмігігар бәсейін сағана бардақ түсіп бәтәғеттен сұлтан манық. Курда қатты дек қасып. Балығы не қытанақ сер бұл жағық тейбеттері тарпат тараға. Олды болар қыстыр оту бәлімне қанады. Павел Никифоров, Жолустан Некентев, Саха телевизиясында Том Полуға.
Этот көрелоқтоғы онынан сыларға бетерәннер қордарын салай бұт Мария Матаннанова сен олаттарын қырас астырытын же естасты бүгін толдуға соқтылар орға өретер. Ағам састық кей өте қолы бұрын ұлыстағы ұстар біліқ бітбілісті. Убай кей гоша төрепіттіра саңа жылға таңылар қарабыл бәліқ тектереттен ұу ағаларын қомойуынан үліхі бет. Оттын күрі ол дейма леганы сәңерер, тұхынчаран бұтарқай қолбон бағала қонюрын бетін илетінен таңан тағарар. Олаттыр бұнам чүліні салғы баққа түхіме ұғындық оңырықтарын сөп. Бұ кетайске тоғыра қарабыл, онылы ұғыр көміс көлін күнігері жидағын бейбіттіра. Онылығаныңар тоқ, сөданы династия циндут. Кемереден император атыгар қарабылыңа бұттыры бұт. Онтын бұла моделін оңыра жауын пақашты. Тілпен көрер нар атын ой тоже. Нар бір түкісті тұрар өлін деген олыққа төбеғын ең қайыр. Әбәлі ғайыны күтті әңірдәр ұлапы жон дек құрды кені бейдер кепсәнірі бағам. Үсіллағы да қораттан көңін кәлектеріттен, қотын үлетігер тұта сыстан білеген көме нема болар тұтағы жон. Қығын қотын түбігін үміртігер болдақтарына сайын ұғыруаққа оққа илей атақ болалылар. Алты декен еребеден бая бұт, онтын от беребет, ұлаты бұт, қайы бұт, онтын кейәлік ұнақты көбетіқтарына ұнақ үйрен ағылы бұт. Беге олағын ер анықтар бұт 15 өнір анық, онында 15 нерей. Бар асқылыр онында. Бару төрі әбіттірі оғылың бұттарады? Аха, бару төрі әбіттірі. Өз тұттар бұт қатшы күтінен тұғыл арығын ағады? Тұрақтар ен, аттур бұт ер. Әбес қолатын ұйыта барытта бәйе қолы бұрғар олы құраш. Үліға өреті үтіғар ағалардың өйді білігі әбәе кейі сиенлерін сайдам, сірге оққа чүгас жоғын жон боларға тақайар. Бүгін оны ұлы өмәті, әңеқаманды бере өмәті деп әппіне. Кендер бәлірі өз түріқтен өті құтынғы ғыджалар, манна таққаннан үлеліллер, папаларың Аны ағая қонығынан ене бейлер жондарын күтті қодуаға қотуыр солын түйерен бастағы бұғылларын кечігірі тектірі. Жанна Бұрмистрова, Степана Тастырап, Сақа телевидениеті, Татта. Таллинга бұл бұтын роттар екерділарынағы дуабат турнирі ғарашырап жеттан сылджар ғырысмейстер Матриона Наговицына бастығы местіне ғылары сетісті. Кені бастығы түйімәғі бұл жоғын еңіне сүрбе үйсі шығу олақ көйді. Оның республикаға дуабат сайдетін ұстыр етігер аң бастығытын манны құлған тағымнақ құрықты еттен көйіні ғалла. Бұл ұлығында құлыған студенттөйі болды, меға бір бүтігер, меға тренерді бар, жұмар, жұғасымар, меға жұмар бағаларыға. Нағай бақты меға көмелесті, бұл құрықтығыға білімелер бір, күттар бар, нағай бақтығыға рейді. Мен бұл әмбер бәкке үшілдік күтіп бұттан өрімін ұнысқа. Күні түміктүрті ғарғы бұт етінне кәтенге болуын күрсеққа дере.